Interview yadzulo ya Vice President Michael Usi anapereka mawu achilimbikitso kuti Mai Kaliati munaona, that's why munaona Mai Patricia Kaliati anabwera apa takambirana, amati takambirana, and zina muziona kusogoloku kusintha. And panapa 27 July 2024 lero pa 28 July 2024 Mai Patricia Kaliati anali kunzuzu komwe aonetsa kuti still zonkhala zawo zikusiyana ndi mmene ananena Michael Usi, and fundo zambiri aziklasha. Anyway, ndikungofuna muonere ma video awiri amene wawa a interview ndi ujini yawo muone zoti ndiye muone mupereke judgment nokha kuti anabweradi akambiranadi nanga. Anyway guys, thank you so much. Malawani cameras. Good night. Kumano atatuluka Secretary General ndi ena kuphatikizapo mneneri wa chipani chanu adanena kuti adakumana chifukwa choti adakwana koramu kumene anauza mtundu wa Malawi kuti ngati UTM nonse mwagwirizana kuti mutuluke kutonse. Ndi zimene munagwirizana ku UTM kuti mukutuluka kutonse komanso msonkhano wa Central Committee udachitika amene akuitanisa ndani. Ndiyankha pawiri. 1. Wena akuitanisa msonkhano ndi president wa chipani. In this case, ineyo. Number 2. Chifukwa kuti UTM pakali pano pali zambiri zimene zikuchitika. Ndaina na Secretary General talankulana. Anthu akuluakulu wena ndalankulana nawo. Now, because of that, mu spirit imene tiri kuti ndiyambe kuyankha funso limene lolo, I may undo zimene tapanga achieve. Mungana hauti mwandifunsa masiku 4-5 apitawa mwina nkanayankhira mwina. Komano pakali pano pa mene talankhulirana ndi zimene tagwirizana zimene mutaziona kusogoloku mundilole kuti ndisayankhe motero. Ndilibwereze funso zokuti UTM inatuluka mu alliance mudziwa mudamva? Ndili Malawi munotu ndinamva kuti idatuluka. Ndinamva ndizo kuti onse mu onse amachulamo muja inu munalibemo? Ananena kuti onse anati tonse kuchipani tagwirizana kuti titulukemo mu onse mu tonse achipani muja inu mulimo? So pano ndinene chonchi tindi constitution. Okay, tindi constitution komanso agreement ija inetu achilimana ndionesa agreement ija line by line ndikuiwerenga line by line, meaning yake line by line. Zili mutumu machokedwa mu alliance ndikuwaziwa angachoke anthu bwanji zonse ndikutani ndikudzidziwa. That's why ndanena kuti awu ndi abale anga onsewo zimene analankhulazo analankhula ndinamva anali konkuno timalankhulana. So ine kuti ndiyambe kulankhula kuti apo utanapanga kuti kwa pakutero sizikhala bwino ndiye muziwaonera tili ndi Amalawi ochuluka amene akutionera pano pa akubayizika mwina amene ubayizikira ine pano ena liziko muno ena likunja agwiyezo kuti chani kuti timayankhula ndi president wa UTM ndiye ndevu zamwe wafusa kodi pano pa UTM ili patipati mgwirizano wake ndi MCP tiyayankhe kuti chani anthu amene inutu mwandipasa yankho kale mwanena kuti alipo ena akugwirizana zotulukazo kapena mwanjira ina ena akugwirizana ndi awa akuti tutulukewo ena akugwirizana ndi amayankhula anjawala ananena kuti tonse nene mafusa ati mutonsemo inunso mulimo. So pano funso limene lolo before that question you actually said ku UTM kuli magawo awiri. Kuli magawo awiri? Ndikubwereza tu zimene mwalankhula inu. Ndikanilimalize kuti ndiyankhe mene mwalankhulira. Kuli magawo awiri, which means ena ana kuti tatuluka kuti mwauza kuti amene mwatuluka mundandana ni ukuku kukhala anthu, ena muti sitinatuluke kupita ukuku kukhala anthu. Now amene ati tatuluka apita ukuku idha leader ni ndani? Michael Usi. Amene sitinatuluke idha leader ni ndani? Michael Usi. My job is to make sure that both
come together. By doing that, I have to avoid responding to certain questions, because by doing that, I may injure the very strategy that will bring the people together. So when mtu ukamadwala, kuna kuti kodi amene wachira, kuna kuti tukukaika opereka mankhwala usapereka. Munthu akudwala amene achira koma amene no. Amene mwasalanu simunanene kalikose. Kusala kuti kumene muliko. Amene analankhula ndi amene atulukawo. So zimene zili malembedwa kuti tipite marecords. Tipeza kuti ndithu ma front page, ma newspaper, ma TV, ma wireless, UTM yatuluka. Zomwe zili marecords. Zinazo sizili marecords. So panopa ndi kuti UTM inatuluka, titenga zimene zili marecords. Chifukwa yeah, let me correct you. Let me correct you. Kutuluka chipani kuchoka mu alliance or crucial decision yoti ipangidwe simatira pa CC, pa central committee. Central committee pakala proposal, and the proposal ya ku CC is never announced. Takatukhala ma central committee meetings ambiri samaziwai, we never announce. Why? Because imakakali pregnancy, you can abort or ukhala ni mwana. So because of that, you don't announce. Kuti ife pakali panopa ku CC takambaza kutiza kuti it's pregnancy, whose results you don't know. You're not trying to settle a piece of puzzle, who's the responsible, who's the answer you know. No. It's a proposal. Mukayipanga proposal ija mmaisunga. Mukaisunga mmaitana neki. And the one calling neki yo amakala president. Ndikuna kuti maganizo awawa. So it goes up like that. So pano apapa sindikufuna kulowa muzambiri. I'm just illuminating process imene makhalira malingana ndi mmene ndondomeko ina kukhalira. Apatu pakuvuta kuti tichokepo right honorable chifukwa chokuti tima ina kuti tiziziwa kuti tili pati. So that's why ndimanena kuti for avoidance of doubt, allow me to say kuti zimene zili marecord ndi zimene adayankhula mneneri wanu wachipani chanu. Otherwise nimaona ngati panali kusintha maganizo akanabweraso kusayankhula. Yeah, so pano inutu chifukwa akakhala kuti sananene choncho ife tikuona kuti UTM inatuluka. Chifukwa chake ndimafuna ndibwere ndi funso langa linalo kuti munatuluka chifukwa chani. Ine ndikufunsa ndifunsonso apapa kunena kuti ukati ukalowa nyumba ukati ndatuluka ndikuti uli panja atu. Ndikati ndatuluka ndikuti uli panja. So pano ukatatuluka wina alipanja, wina kuti mkati muno ninatuti mkati muno ndio unakuti usani kuti tatuluka, unakuti ndatuluka. Pesa amati nose. Ndendo kuti ukanena kuti tatuluka nyumba panja hapo tatuluka, wina kuti yayi ine ndili mamuno, ndimana kuti yayi usani kuti unakuti ndatuluka. Ndiye kuti ndimalize chonchi ndatuluka ndiye ndili nyumba muno akukambirana kuti apereke mawu amodzi as UTM, and that is my job. That is why I'm not blaming either party. My job is to bring UTM together. That is why Madam Kaliati anabwera kunoko takambirana, and we have agreed zimene muziziona kusogoloko. Ndipo iwaja titabwera chaka choyambirira nasatira manifesto wa UTM. Atasatira manifesto wa UTM chakuja chinapezeka chili pa tebulo. If they had to stand in my shoes where they cannot fit my shoes because they are too big for them, ndiye kuti iwo wakanaona kuti nthawi yopereka ngongoli inali nthawi iti imene anthu ali ndi chakudya. Lero kumapeto kwenikweni kuti akupase ngongoli muzipanga ma business, sima pa tebulo palibe, ufa palibe, ndiwo palibe. Ndiye kuti ndiwo ndalama yolipira lendi mulibe. Ndalama imene mukatenga mpangira business mukagula ngaiwa. Komaso akunena kuti yayi ngongoli zimene zimafumu muzilemba, muzitenga ma ID. Mafumu amalemba ngongoli. Masa maitanisa ngongoli ndi amene analembedwa ntchito kuti azipereka ngongoli kwa anthu. Sapano izo lemba ndi ma IDs ino amene mukunena kuti mena manenera muloto watu director wa Nyamata kuti analota kuti mapano akamba nkhani za magari moto. UTM kodi inu
awa akutenga ma ID nalembesa pa pepala kuti tikupasani ngongoli inu ICB muli kuti kodi inu akutenga 72 million napasa anthu and chonsecho malai muno anzathu a ma poorest countries malai muno pamene anzathu a GDP anena komanso a International Monetary Fund anena kuti by 7 May 2024 anena kuti maiko amene ali osaukisisa South Sudan, Damascus, Yemen, komanso Mozambique, komanso DRC, Malawi so ilipati pa 7 May ndine kuti Malawi yosaukisisa ndine ngati IMF yana kuti Malawi ndiyo tani yosaukisisa ndiye kumusauka kwa Malawi ma 72 million aja kungokhala ndivu ati kokapanga vote ife convention yathu tusiti osapitako ndi wantambala tikakhala ndi state yonse anthu akavota osati kuononga 72 million kuononga munthu kuti ati mukandivotere mpando oyendesa ndege mandege achopanda matayala mpando wacho oyendesa cha chabwino anthu amene akufuna mipando yache ya mtundu wanji yosaona nawo kudziko kuno kuti kuli chifunga ndege isapite kodi mmene amamuza Chilima kuti abwera ayimirire ziko kuno ataona kuti kuli chifunga saka nauza munthu inase kuyimirira Chilima ngati munthu akufuna mpando convention ndikuononga 72 million sana nene zimezo kuti kuziko kuno kuli chifunga mpando amene akufunafuna ziona chani because amene amakhala ndi masomphenya amadziwa kuti 1 seusuli bwino 2 ni nyengo ya chifunga kuchikangoya kumabwera chifunga ameso akananena kuti chikangoya kumakhala chifunga nthawi zonse ndiye kuti Vice President sakanatani ameneyo sakanaenda ife UTM tikupemphani kuti nthawi inoyo tiyeni mukhale pamene mwakhala inupo ndipo mukhale odekha ifeyo yathu ikhale maona kuti chipani cha UTM chipite pasogolo ndipo tiyendere limodzi tikamene kuti UTM is united sitikunena kuti chipani chokhayi koma tonse tiyendere chani tiyendere limodzi ndipo chipani cha UTM tili panopa is a mobilization time is a multiplication time imene tinanena paja kunena kuti nthawi imene tikhale tikuchulukirana nthawi yake ndiiti ndinoyo ife UTM ndi chipani chokhacho chimene simunachiziwepo ena mukwaziwa uve wawo nimene anapangira ena onse mukwaziwa uve wawo meti matasinda sakusintha AW kapena chikangawa mukwaziwa mmene amapangira koma ndi chipani chokhacho cha UTM chimene simunachitanipo chimene mfundo zake ene mmakonda kumene kuti mfundo za UTM munangotinamiza kuti zadya katatu pa siku ayi wapakali ala samayimba chani belo tabwera kuno kuzakumbukira mizimu yonse yachakufa chakana komanso ya chirwa onse akukhata pamene mwaliya pano maina onse watchula doi tabwera konse kuno kuzazusa mizimu yawo kuti we thank you very much for the ideologies and the policies which you wanted to liberalize the Malawians kuti khale democracy yamphamvu pamapeto pache panabwera mwana wanu Dr. Chilima amene amafuna kuti zinthu zisinthe ku Malawi kuno kusintha sikunachitike ndipo alliance imene tinaiona ife ndi ya 2020 imene anatenga manifesto yathu yogulisa fertilizer 4,495 ataona kuti imeneja yagwira anaisiya pompo ali timjesa shaini Dr. Chilima kodi asogoleri magalafu amene amakhala ndi munthu wina aliyense amadziwa ni Mulungu atangosiya manifesto imeneyo lero anthu sanapoledwe apoledwa lero anthu akudya sizikutheka ifeyo ponena kuti sitikufunanso kukhala kwa alliance musatikakamira asogoleri alliance munayithesa nokha ndipo mmanena m'misonkhano kuti alliance palibe misonkhano yonse sikuti inazakhala ni misonkhano omachita paredi ma statement anu onse amene mmanena inuyo weni mmamunyoza Chilima ali pompo kumanena kuti inuyo mukhala mpaka na 2063 mukhala wamuyaya zimenezo ndi zimene anathesa a former president Dr. Bakiri Muluzi kuti tifuna tikhale ndi multi-party democracy Malawi koma inu mmanena pa msonkhano kuti ndinu wamuyaya Chilima ali pompo titasainirana kuti achakwera 5 years Chilimanso atenga 5 years ena amene mukulephera kuyankha za alliance ngati Chilima amayankhula naye sanakuzena pa bwanji
komanso ngati munayandikana ndi Chilima poti sitingamfunse kuti ayankhe za alliance simaziziwa bwanji. Chifukwa chani mutatengedwa kuti tiyeni mukhale apa sanakuwuzeni za alliance bwanji mutayimirire ndinuyo 2025. Ife tiziwomberabe ng'oma anthu kumavina nyimbo imene sivinika. Komanso tu anthu amanenanso kumamutukwana Chilima ali pati ali pomwepo. Zonsezi zinaonesa kuti anthu safuna kusintha. Ndiye ife tachoka ku alliance kuti ife tifuna zinthu zosinthika m'Malawi muno. Regional governor a north tabwerani pano. North mati aite tichoke ku alliance. Amanena a north yo mosogozedwa ndinu kapena inu ku alliance simunachokeko. Ife ku alliance tinachoka. A north south regional governor, please come here. Anthu manena kuti aite tichoke ku alliance. Manena nokha kapena magwirizana ndi anthu aku north south. North south tikukolera nako kuti tifumeko ku alliance msuzi tikuona yayi. Ena kamanena kuti yayi alliance amene akuikana ndi akuti UTM onse amene ali UTM ndi amene tili pano amene sitikufuna chani alliance. Ndipo kuti tikhale ku alliance ndiye kuti chipani silipira pasogolo. Amene akanaziwa kuti ife tinapangana nawo alliance sakanalola kuti chipani azichikhalira mpaka na kalekale. Akanalola kuti tiyeni muzipanga misonkhano komanso ulendo uno ndi wa Dr. Saul Chilima. Koma nanena pompo Saulo sali pati ali pompo. Aline ndikayima nawo so 2025. Ndipo pamene kwa alliance ilipo ifeyo a UTM we are here for change. Kuti ma policies onse amene ife tikufuna kuti atheke ku Malawi kuno. Komanso manifesto athu onse a UTM kuti apite chisogolo.